Hindur maiya uggwá bóle Musolmanor maiya uggwá loi ezzon ezzon bandóbi goijjé. Buzón né? Súñço táite lóti, praimari iskulor maze foré de uwá, yá lóti ezzon ezzon ki óiye? Bandóbi óiye. Tóile e bandóbi o bandóbir barit beraitó za, hé bandóbi e bandóbir barir maze beraitó aiyé. Hindur maiya Musolmanor maiyar barir maze beraitó za de somot, Musolmanor maiya híbar maye góror maze Musolmanor guragara fuain ólore private hísabe Kuran Córif fora. Hotá buzí faijjó né? Hindur maiya zaiyóre dhákottu, dhákottu boi fúnita. Ítara Musolmanor maiyafuainde Kuran Córif fori gilói, Hindur maiyaye ítarare ziín foraiyé ín mukósto fúnar maze hálammare háziri de, bandóbir maare hálamma dháke. Buzái farir né hotá? Eén goitté goitté bout din fúnonor fore Musolmanor maye Hindur maiyare hoódde hondilla, hoódde, "Ó tuní, tui zettór maze añár maiya loiyóre somporko óiyos, ezzon loi ezzon taalluk óiyo, bandóbi óiyos, sob somoi tui añáro barir maze beraitó aiyos. Allah Rabbul Alamine tor medare beci bála gorí diyé, tor zehen hafeza beci mozbut gorí diyé. Asaiyar maze zette, afoijjar maze, fúnar maze Kuran Córif yad gorí félai faros. Tui zodi iman nan kobul goittí ya, beci bála óito." Hotá buzí faron né? Musolmanor maye Hindur maiyare dawot dilo diya. Hindur maiyaye hoódde, "Añáre one iman kobul goittó hoódde né? Añár baf hondilla hottór Hindu hoi faro né? Añár bafe cúdu Hindur dormo mane de no, oinno dormo manaiya manúic ólore bolazuri bolazuri Hindur dormot fargarai farai Hindu dormo, Hindu bana de. Hindilla hottór." Íba nize Hindu de Hindu, oinno dormo mane de manúic lof faile, únore thani ani bolazuri buzái somzáire ki banai féle? Añí zodi ossé Musolmanor dormo kobul goijjí de hotá ín añár bafe fúnile, añáre búta dole zoraibó de. Hotá buzí faijjó né no zane? Dát dole no zoraibó kiyá, tok gorí haça zaiyum de, hoctó hom faiyum de. Beci zalaibó ín. E somosto hotá ín añáre no hoiyó. Hoódde no, tui loi edde añí loi baade e zogotor maze ar honó insane no zanibo. Tar bafor hotá félaiyer. Hoite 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 hoite, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Kuran Córifore ze mozbut gorí dóribo, Kuran Córife koum ínore bóle hedayet goré. Kuran Córif ónte agagura hedayet, hedayet. Íba fúinte fúinte ontoror maze Kurane Pakor e dóronor muhabbot zomi giyé de. Halammar hotá fúniyóre Kuran Córifor muhabbotor maze íba iman grohón gorí félaiye, alhamdulillah. Iman kobul gorí, íba gura Kuran Córif beggúa, bas, Kuran Córif fori félaiye. Otometik aiyé íbattú. Age to dóri no faitto, beiman de. Fúnta fúnta yad goitto de. Iya ítara Musolmanor gune fori gilói, halammattú íba yala cúndor gorí dóri ore boi arekka foriskar gorí bála gorí cíkilói. Hotá buzí faijjó né? Ela híba zuban óiye, zobuk óiye, íba kelas 10 fas goijjé, íba kalej foijjé, ela íbare biya diya no fore, ítara ítara somporko asé de, taalluk. Biya dibar somoi de aiyóre halamma loi foramorco gorer de, Musolman maiyar ma loi, añáre to one Musolman banaiyó, añí to Kuran Córif foijjí, ehón añáre biya di féler de areggúa Hindur morotfua loiyóre. Hotá buzón né? Ta añí loi Hindur furusfua loi biya goille ki, neká goille neká sóiyi óibo né, Musolman loi beiman loi? Te ehón hon zu gorí? Hotá buzí farir né no zane? Halammaye foramorco der de, tore zeçe biya de, tui héçe zagói, bafor hotá man, incállah Allar zate pake tolla rasta kúli dibo ek din na ek din. Tor neká sóiyi cúddo fán, Allar zate pake jaiz gore fán ekkán bebosta óibo, tui age honíkkar íttar horhar no goris. Hotá buzí faijjí de, no mate. Neká di féler, din tarík thík goijjé. Musolmanor maiye Hindunir maaré siçí lekédde hondilla. Dirgó din óite loi aró onoró maiya loi, añáro maiya loi aró bandóbi bandóbi somporko soli aiyér. Ehón onoró maiyaré biya di félor. Añáro maiyar fokkóttu onoró maiyalla hodún hádiya dito sar. Onorá bafmaye zodi onumoti dile, ejazot dile, añár maiyar fokkóttu onoró maiyalla hodún ki di feçáibo? Hádiya di feçáibo ekkán cortor maiddome. Hádiya ín bóle onorá honikka sai no faribá. Íba maiyafua zibálla der, íba hóor górot zaiyóre híbar gún katun íba kúli sai faribó de. Te ítara hoddin añárattú ki saá forer? Zar bandóbire te hádiya der, te bandóbire hádiya bandóbiye kúli íbar hóorot zaile saibo, osubida nai. Só katun, sát katun foijjonto hádiya diye, héçe ek katunor moidde hooror bútore beci mulloman dami hoor diye, hooror hókor bútore uggwá Kuran Córif dhoói diye. Hotá buzí faijjí né? Ín ubbáre hoóiye, ibá óur bari zaiyóre, ín gaa gaa kúliyaró zamaiye no táke de ottót, ó Kuran Córif loiyóre gufon bafe, honíkka no deké fán gorí gufon gorí raái diye. Zamai zettót maze sóori zagói, binna 8ta baze, 10ta baze, híbar rumor maze dorza bondo gorí eka bafe boiyóre Kuran Córiforé telawot goré. Engori engori hotodin haçáiye, hotodin fore zamaittú kensar óiye. Ki óiye bái? Kensar biyaram. Kensar biyaram, Allah taalaye ducmonor uddá no douk, beci hótara, marattok ocúk, óile beci hom base manúic. Hotá buzí faijjó né hozane? Uggwá injekcon mare de bóle 30,000 tiañ dóre. Añárar ehón bortoman zibá imam sáb asé, íba tíoiye. Bout din foijjonto, 1 bosór foijjonto golar maze keñça baijjé, keñça baijjé hoi aiccé. Zeto zeto keñça íba boror, duk óiye de somoiccár, forikká diyé de, kompiutar loi gustíyan haçi loiyóre, kensar riport aiccé. Injekcone eto gorom de, dari tari saf gorí zori zagói, engori laile moto rut gorí zori zagói. Beci marattok ocúk. Ibá forikká diyar ar kensar zette dóra háiye, decót baade bidecót zaiyóre forikká diye, kúb beci cikissá gorónor fore dhaktor ókkole juab di félaiye, fúañti zade manúic ókkolore hábai luwai logói, íbar acá nai, gommunore hoi di diba. Góror maze mojbur óiyore aiyé gelam, moror mootor tiyari gorór deriya. Mogor dórmo hon, hon dórmo? Hindu dórmo. Bouwe hoódde zamaire, bou zamai boiyóre muhábbotor hotá hoór. Zamai hoódde tui loi añí bout din songsar gorílam. Ehón toré felaiyóre añáttu duniyaittú zagói forer. Keén óibo de obosta? Ente no hoón né? Ezzon loi ezzon muhábbotor hotá. Bouwe hoódde one, zeddúr onor foicáye kepsar gorí faro, eddúr beggá duñri dari cikissá goijjó, dhaktor ókkole juab di félaiye. Añí ekká onore cikissá goríyum. Yían zodi cikissá gorónor fore onor ocúk bála óile, onor hañsé ekkán añár fokkóttu rikuwes táibo, sual táibo, sual lan one kobul goríba né hoó zai. Hotá buzí faijjí né? Duniyar dhaktore zuab di félaiye ekkán ocúk. Yían zodi añí ekkán gorí cikissá gorí, añí eggúa maiyafua, onor ocúkkan zodi bála óile, héttor maze yar fore bála onor fore añí ekkán onor hañsé sual goijjum de, sual lan one raibá né? Engori te raibo hoibo náki no raibo hoibo? Hítar dórmo mozin íte zeéngori biccác diya fore engori biccác diye. Rakíbo de yíanor. Zettí biccác diye, e maiyafuaye tinbar bóle súraye Alam Nocra foriyaró, súra Alam Nocra uggwar hotá hoilam de. Iza shtaddat bikal bolwa ceer uggwá no hoilam. E súraye Alam Nocra tinbar foriyóre, ek zok fanir maze fú di, zamaire hoódde, onottú fani de hái no fare, kinicce gorí hái fare de. Ocúk beci ói giyé, motor ottó. Fani zodi forane kúzile, zettóran fare ettóran zok ibáttun háiba de, zetodin háiya no, etodin, iín baade oinno fani no háiba. Ó bazi, aste aste kinik kinik dhukki cikuci zokor fani yó hár cec óiye. Íbar kensar biyaram ek fúça dó baki no táfan, Allar zate pake forifurno babe cefa gorí diyé, alhamdulillah. Íba susto ói giyé la, faní bade oinno jinis hái farer bála gorí, gom ói giyé. Hóde tuáñr keén keén lar? Hóde añáttu to añí gom ói giyé goi fán lar, bála ói giyé fán lar. Hóde tuáñr lal ói no óibo. Ze hasfatalor maze tuáñr córilor maze kensar óiye buli hoiyé, tuáñre cikissá report goijjíl de, forikká dila de, abbar sair ekká forikká gorí sóo goi, ónottú kensar rug asé né naki nai, yián abar report niyala yián. Ate Hañsor hasfatalor maze saádde ónottú honó doronor kensar nai. Óde Ate Hañsor cúñço hasfatalor report loi no óibo. Ó boro hasfatalor maze bidec zaiyóre zinor maze cikissá goijjíla, héçe ekkána zaiyóre forikká goró goi. Beggúnlattún forikká gorí aiyér de honó doronor no kensar. Kensar nai. Bála cúrlo na bála ói giyé. Te ónottú itminan óiye né, ónor ocúk bála óiye de yián? No mato há. Hóde añáttu itminan óiye. Tóile añár ekkán request, sual ekkán raibár hotá accíl de. Hóde osombob no né? Hóde osombob óile añár fokottú ekkán request, óne imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba fori ekká musolman asé. Ó mare, tui musolman niki? Zamaiye hoódde, añí musolman óiyadde noó, onottú age hotá ín hoó no forer. Onore ziyán hoiyé, onor sual age fura goró. Te tui kiyólla musolman óiyos, tui keéngorí hoódde ín fore hoó zaibo. Age onor sual fura goró. Íte hoódde imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba fori felaiyóre ar bála gorí, te maiyafuaye hoódde íba sura, ar endilla endilla añí de folana omuk loi bandóbi accílam, halammar eçé gilam, añí guñça Kuran Córif foijjí, asé Kuran Córif one no dekó, mane gufone rakí de. No buzó ba? One endilla endilla. Toi héçe añár halammaye hoiyé de fúinni de, ze honó Allar bonda tin bar suraye Alam Nocra foriyóre fanir maze fú diyóre, e fani ínore háibo, Allar zat pake beci boro boro marattok ocúk ólor cefa nosib goríbo. Fúnnilam de añáttun monot asé, e karguzari ín diyé. Te ela abbar notun bafe koicce ói giyé, yián biyaram bála ói giyé. Te ela musolmane musolmane neka goijjé. Hotá buzí faijjó né hozane? Te cúndor gorí duní zon musolman hísabe zibon zabon goijjé, ekmatro Kuran Córifor dase kiná hoó, cikissar duara. Te Allah Rabbul Alamine Kurane Korimot formadde, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة." Añí Allar zat pake Kuran Córif maze en en jinis ól nazil goijjí. Kissú kissú jinis Kuran Córifot en asé de, ze jinis óle biyaraimma ólor, rukiya ólor cikissá goille, e rukiyanor cefa bonibo. Subhanallah. Kuran Córifor maze cefa asé de, yián hone hoiyé? Allah Kuran Córifor maze formaiye. Hotá buzí faijjó né? Te tolla añára beci hoctó gorí boiccí hoilam de, yiánottú hoilam de. Beci haiththá haçi gorí, duk gorí boiccí de yiánor maze ocánti óiyum né añára? No mate? Há? Añára duk gorí boiccí de yiánor maze añára ocánti óiyum né? No mato ká? Há, ocántir fúañti ki asé bái? Cánti asé. Ocántir fore cánti asé. Hotá buzón né hozane? Allar zate pake boite ekká hoctó óileyo, zaga ekká cóñço óileyo, haiththá haçi óileyo, gorom óileyo, ekkán añára sóijjo goríyore, dóijjo dóriyoré, incállah, héen goríyore boi fúni fariyum né? Allar zate pake añára beggúnore endilla hoctóre sóijjo gorí, dóijjo dóri, Kurani mahfilor maze boibolla buliyore, itminanor sóhit fúnibolla Allar zate pake toufik dan goró. Amin. Te hísafe waz fúnibolla onora zeto hoctó gorí aiccó, te onora goródde né hoctó, naki aró Allar bonda ókkole goijjé, yián ekká age fúni sai. Hotá buzí faron né hozane? Ki hoctó onora goródde, e Kuran hádisor hotá fúnibolla, naki añárar agottú Allar bonda ókkole beci beci hoctó gorí Kuran hádis cíkké, elóm cíkké? Hotá buzí faron né re bái? Hozorote Mir Soiyod Corif rohmotullahi alai boro allama, elómdar, híba fanna fori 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 moulovi sáb fareg ói giyé. Dourai hádis fori félaiye. Corhe Motale hoddé uggwá kitab, íba ekbar foijjé. Fori baade hotodin fúnedde, Corhe Motale kitab íba ze leikké moloi sáb, híba aijjó ziyata asé. Hotá buzón né hozane? Ke kitab lekóiya kissú Hindustanot, kitab lekóiya kissú Saudi Arobot, kissú Misirot, kissú bibinno cóorot, decót nái né? Íba kitab fori tori baade fúnedde kitab íba zibár lekók asé, lekóinna, híba aijjó háiyate asé, zibot asé. Hotá buzí faijjó né? Ó mare. Lekóinnattú forile keén mosola hozane? Íba añí eggúa alemottú foijjí de íba eén bála lage, moza lage. Hotá buzón né? Íba zibá leikké, híbattún zodi cúllo ana gorí buzí loi faille, keén moza hone óibo? Sófor cúru goijjé. Foijjá kitab íba abbar foribálla. Hotá buzí faijjí né? Foijjá kitab ore arekbar foribálla. Íba leikké de hone? Kutubuddin Razi rohmotullah alaihi. Uggwá Fokhruddin Razi asé, zibá Tofsire Kobir leikké. Fokhruddin Razi rohmotullah alaihi. Íba óilde Kutubuddin Razi rohmotullah alaihi. E híba ebbere bóle burá óite óite, zoif óite óite, ar háiyate asé de asá, sókor zurbong iná, sókor ottú engori gúri foijjé lamba óiyore, sóke gom gorí no deké, hano gom gorí no fúne. Dat tat fori giyé, mat tat buzá no za. Héen ottór maze zaiyóre, e Mir Soiyod Corif rohmotullah alaihi, zibár leikká kitab ókkol ere modorasar maze beci fora, boro alem. Íbattú fonná foittó giyé de abbar, foijjá kitab ore leikké de íbattú foittó giyé de. Hotá buzí faijjó né? Uzur loi ottór óiye. Zaiyóre nizor dilor hotá buzáiyore ar, "Huzur, añí onottú illa illa kitab íba, onor leikká de kitab, onottú foittó aiccí de, añí ebbar fori félaiyi." Ó mare, uzure hoódde, "Tui ze arzu de cóuk loiyóre, ze tirac loiyóre añáttu fonná foittó aiccó, añí e burár ottór maze tuáñr arzu de cóuk indi mithai no farim. Zeén buk gor héen zozba gorí farai faittám na. Añí de ók hotá añáttu cúndor gorí yá hoi no fari, gom gorí mati no fari, dat nái." Hotá buzón né hozane? No mato. Óde onore ekkán foramorco di ki? Omuk zagar maze añár uggwá cágirit asé, héçe zo, híbare hoiyó tui, añí di feçáiyi buli hoiyó. Híbattú zaiyóre zodi honó surot gorí tui kitab fori faro de óile Mubarok sáb buli añár sáttoro. Tui mone goríba de añáttu foródde yián tháijjo. Híbattú foron mani hattú foron? Añáttu foron. Eçe honó fattikká no óibo. Honó surot gorí tui eçe bótti óiyore Hozorote Mubarok sáb rohmotulláhi alaittún kitab fori faro né sógoi. Zodi fori faror buli óile tuáñr sondeho no táibo, óde óde añáttun foijjó man en óibo. Giyé bas, hoctó gorí. E Mubarok sáb rohmotulláhi alai ze elakat asé, ze zagat te héçe zaiyóre huzur zettó hoiyé añí endilla endilla góthona. Añáre Hozorote onor ustad Kutubuddin Razi sábe fatáiye de, endilla góthona. Ó, thík asé, tuñí tóile fonná foittó aiccó de niki? Tuñáttu de hámaha kitab íba foittó mone hoódde óile, foittó din uggwá sobokor dam uggwá cónar acrófi diya foribo. Ek sobokor maze uggwá cónar acrófi. Buzí faijjó né? Ek tula cúna dile uggwá sobok tuáñre foraiyum de. Ekkán. Ibá hoódde, "Ó bazi, ek tula cúna añí keéngorí zuraiyum? Ar zuraile añí hoctó beci gorí, ín ek dinor mazé fúrai zaibói. Te tarfor din abar keéngorí?" Zalla nái, talla, mezbainnar barit nái. خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو، سوزن تدبیر سے گر عمر برسیتے رہو۔ Hub beci ocánti óiyore, mayus óiyore hoódde zai, "Incállah, añí eçé lebar ham gorim boi, kuli ham gorim boi. Goitté goitté zedin niki añáttu uggwá cónar acrófi zurai fari de, hédin thiañ zoma óibo, hédin aiyóre Allar hókumore sobok uggwá foijjum. Uggwá fori zaiyum boi, abar lebari goijjum. Zodi arekbar uggwá cónar acrófi zurai fari de, hédin thiañ zoma óile ar sobok foriyum. Toó foriyum fán nái." Keén lage? Toó foriyum sobok íba. Foijjá kitab, buijjá kitab, leikké de híbattún arekká bála gorí buzíbolla buliyóre mozid faida óibolla. Ekká mehénnot goijjé né, beci mehénnot goijjé? Naummaid ói giyé goi. Engori naummaid ói zargói de. E hotá yián hé decór badcáye fúinne. Allahu Akbar. Allar zate pake Kurane Korimor maze formaiye de, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Engori Allar zate pakore tawakkul gorí góttu niyóille de ki dáiba foribólla? Ar hono uddecco asé né? No mato wa? Fori no fariyóre zette naummaid ói zargói, hotáttu hotá, hotáttu hotá, baáccar hanot giyé, enen decór folana zagar uggwá manúic, boro alem ónor fore, añárar huzurottu uggwá endilla fanna fuitto aiccé ar, huzure ek sobokolla buliyóre uggwá uggwá connor acúri fisai de tolla, besara fanna furi no fariyóre firi zargói. Óto fuabar ikká aito hogi. Moloi sáb bar ikká aito hogi, óto moloi sáb hogi ói. Ikká aito hogi, beggún halaliyotor hotá fusár goronor fore hoódde, thík asé, one fanna no foriyóre no zaiyó goi. Fottí din binna sobokot zaibar somot de añár góttun aiyóre uggwá connor acúri fi añár atottú loi zaiba, sobokot boiba goi. Hotá buzí faijjó né? Allar uore tawakkul goijjé, fanna foribólla himmot goijjé, Allar zate pake rasta kúli diyé né? No mato ká? Ibare zen Allar zate pake rasta kúli diyé, añí ar dono zodi endilla Allar zate pakore tawakkul borosa gorí de óile, Allar zate pake añí ar de onolla yó rasta kúli dibo náki no dibo? Allar zate pake beggúnore buzibólla toufik dan goró. Connor acúri fi uggwá loi aiccé. Aiccé ar huzure diyé ar, huzure engori saiyóre hoódde, "Accá, thík asé, tuñí sobok uggwá fori faribá, kintu yían maze sámnettú boi no faribá yá. Ó, ebbe mollor foitán tui beggúnor fisóne bowa foribó tuáñttú." Ére añí foráibar somot de dilor maze zodi tuáñttú sondeho aile, no mato wa, sual tual gorá foille, ín goríbolla tuáñlla onumoti nái. Ene andázot fúni táiba de. No mato wa. Ar dile háçileyo fúni táiba, no háçileyo fúni tái faribá de. E durot fori faribá né? Aile, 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 ari. Zetó bazi kene añáttu fet baijjé. Fanna foribólla. Keno? Zeil loi endilla gorí fora no forer né? Hotá no buzó wa. Ó, foitán to buijjó. Aijjar sobok, kaillar sobok, foórar sobok, cáñr sobok foijjé. Fottí din connor acúri fi uggwá untú ane, íba diyóre, huzurore, ó foitántu zaiyóre boiyó goi. Hotá buzón né hozan? Dui, sair, fañs sobok, só sobok, cáñt sobok foronor fore huzure bóle dinna fuañitta hon hon fua uçíyore fanna forer, hon fua de asé gúm giyé, hon fuaye Kuran Córif forer, hon fuaye de asé kina hoó tahajjudor nomaz forer, hon fuaye kitab mutala gorer, íin ókkol huzur ókkole madrasar maze saá. Kuran Córif beci fozilotor jinis, kintu madrasar maze zaiyóre fuañitta uçí Kuran Córif foille ítare baijja fore moloi ókkolottú. Maribe, keilla ko haram moloi. Kuran Córif foredde baijja duwa. Fuañitta uçí forinna fuañittare Kuran Córif fora de cóitane. Hone? Kiyá? Cóitane ke Kuran Córif fora de, obazi, íba ki hotá? Ín hotá buzí faron né? Madrasar maze Kuran Córif yar age no foraite? Foijje, telawot goredde, cóitane hoó de, "Uça, tore madrasat fonná diyé de, tor dada mori giyói, ma mori giyói, ítaralla ekká isale sóab goríbolla Kuran Córif fori ek para dua gossé na, koboror maze sóab fathasé na." Íte Kuran Córif foitte foitte zendilla bañilla giyé, héilla bañilla bair goijjé cóitane madrasat. Mijjir dóra ói no fare. Uggwá hala horofor mani no zane. No mato. Ó moktobor maze ze Kuran Córif foijjé, hé Kuran Córif forar maze raái diyé cóitane, bálai goijjé né burai goijjé? Hétolla cóitan hoó de íba endilla calak de. Íte nurani hon dahá de hére maincóre dukkót félaibo. Keén hoó? Kuran Córif foitte hoói de ene bála ham né hóraf ham? Bála ham, mogor ítalla kúb beci hóraf ham. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Ítare bañilla raikké de. Híte Kuran Córif kiyólla héngala goijjé? Kiyá? فقيه واحد. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "أشد على الشيطان من ألف عبد." Uggwá córiyotor mosala mosili zane de éilla alem cóitanor mukabalar maze 1000 gua ebadot goríyattu beci cokto. 1000 gua abed loiyóre cóitanottu mukabala goitte ze hoctho no óibo, uggwá feka zane de, córiyot zane de alem loi mukabala goitte yáttu aró beci hoctho óibo goitte. Cóitan na de zane. Íte zodi kitab sailiya, Íte de asé ín beggún mosala mosili cíki félaibo. Hétolla no cíke fán gorí ítara Kuran Córif fora radi. Bálai goijjé né burai goijjé? Hétolla moli dum dum mare. Toré tor bafe dur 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 madrasar Kuran Córif bútore di félai dé né? No mato. To moli sábe hóraf goijjé né náki bála goijjé la? No mato ká? Etolla Kuran Córif foribar ekkán cómoi asé. Madrasar maze thaim dibo. Fozoror nomaz fori adá gonta Kuran Córif telawot goriba, yad goriba, yar fore abar Kuran Córif fori no fariba. Hotá buzí faijjó né no zane? Yar fore ki fora foribo? Ek kitab foriba de. No buzó? 24 gontar maze fozoror nomaz fori telawote Kuran goribolla ekkán cómoi dibo. No mato. Yían foriba de, hétun foriba de, oinno thaimot tar Kuran Córif dile fira zaibo. Ke cóitane maincóre laf dahái gunari gore, laf dahái gunari gore. Manúic uggwá bóle haindar hañsar maze gór baindí. Hainda báñgi manúic no more. Gúm giyé, haindar hañsar maze gór baindí manúic uggwá gúm giyé, untú hainda báñgi aiyóre fáçiyóre há há foror gái. Cóitane zai, "Ó bái, ó bái, ó bái, uçó, uçó, ehón moriba de," toratori dhahái diyé. Foran basaiyé. Cóitannaye zannán basaiyé dhahái donor dara. Cóitanna zodi dhahái no dito, íte hainda báñgiyóre ki óito? Mori zaito goi. Cóitanna ehsán no goijjé, tar foran basailó de. Óte beci boro ducmoni goijjé cóitannaye. Ki? Íte zodi hainda báñgi morito, zibonor maze zedún guná goijjé, beggún Allar zate pake cóhid banaiyóre maf gorí dito. Cóitanna hoódde, íte ehón hainda báñgi moribo niya? Añí zibonor maze tar loi bondú kole kole lokkó lokkó guná ókkol goráiyi de, saf gorí ehón maf ói zaibo, añár dukkún de asé behar zaibo goi. Ítare ziyata goríyóre, óde óde guná gún baki tában, añár fuare jahannamot nizai fariban, óde óde ze guná ín baki raile bála óibo. Bondutto goijjé náki hóraf goijjé? Etolla ene saite gom laibo. Cóitanor ham. Hakikotor maze ki? No mato. Beci bura. Hétolla cóitanor ham óilde bonduttor lebelor maze ducmoni goribo dite. Etolla modorasar talebe elom zin niki asé, ítarare fuañitta uri oinno oinno ze hono thaimot ene boiyóre Kuran Córif forat dile, cóitane dahái diyé de burai goijjé náki bálai goijjé? No mato. Hoó Kuran Córif foron burai asé náki? Keén burai asé? Asé né? Ela buzí faijjó né hotá? No mato. Hotá buzí faijjó né hoidde? Cóitanor gún saite bála hamor dóilla óibo. Mogor bútore ki asé ede? Ducmoni asé. Hotá buzí faijjó né? Endilla Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhure eddinna cóitanna bóle zaiyóre fuañitta gúmottú dhahái diyé. Hare? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu, Kholifatul Musliminor zomanar maze. Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu special rumor maze tham faiyé. Íba hoódde ede añár special rumor maze dorza bondo, zanala bondo, en bondo, ede manúic uggwá hontú aiccé añáre dhahái dibálla. Dóri felaiyé. Ó tui hon? Tui hon? Íba imani takot loi ókta cóitan de yián. Maincór sonna dóri aiccé de. Hoódde añí cóitan. Toi tui ere ki? Oh, gota háilla loi tui añáttu feçot bál no zar. Kiyá? Hoódde one gota háliya tahajjud nomaz fori no fare de thaim mozin fozoror tomar zedún hañda hañdila, sinta goilla, ocánti óila. Onor ocántilla añí de ocánti óri bát hái no fari. Beci ocánti lage. Aziya yó hono hone tahajjud nomaz fori no fariba buli aró thaim táite sóre sóre onore tahajjud foribolla dhahá diyé de. Toi tahajjud nomaz foribolla dhahá diya bála ham né hóraf ham? Bála ham. Cóitane bála ham goré né? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu formadde, "إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا." Ya, fatara ze hotá ehón no hois. Cóitan hoóde íba añárar ducmon buli Allah Kuran Córifot hoiyé, ducmonore ducmon hísabe buzíte hoiyé. No mato. Tui abbar bondutto goribi, bálai goribi hoódde yián misá hotá. Kiyólla aiccós yián okka okka hon noóile toré dóijje de dóra, fozoror tomar maze musolli ókkolor muntu beizzot gorí mai toré. Ze tari no farer, toi cóitanna hoódde, óde one gota háliya tahajjud nomaz fori no faro de hañsá. Fozoror fore haindó de wa, hañdar maze edún suwab Allar zate pake onore dan goijjé, híndilla tahajjud, bout dinor tahajjud nomaz forattún aró beci suwab di félaiye hañdanir maze. Aijjó zodi one gúmor maze tahajjudor nomaz fori no faro, fozoror fore hañda cúru diba, gota háillar dóil bec gorí suwab loi faiba, loi félaiba buli aró, hom az hom tahajjudor nomaz fori bec suwab loi no faro fán, hom suwab loibolla bebosta goijjé de, nauzubillah. Deikkó né tamacá? Saité hondilla bála hán no. Toóu se tahajjudor nomaz fori no faille, íba hañdibo, hañdile mottor 10 dinor tahajjudor sóab Allah hañdanir mazé di félaibo. Toóu dile mottor ek dinottú hom asé, sóab hom tók, aró 9 dinor bec faiba dua, yíanottú marum goittó aiccé de. Hotá buzí faijjó né? رد ہے شیطاں دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہِ جہنم۔ خلائق کو سدا مکر و دغا سے، پھراتا ہے وہی راہِ خدا سے۔ Cóitanor ham, endilla plan gorí gorí yóre, hol gorí gorí yóre manúic ókkolore ducmoni gorón. Ken ducmoni náki dusti óiye? Hé, añára tinnán dahailam. Eke eke. Cóitanor bálai, ottú bála, bútore ki? Bútore burai. Hotá buzí faijjí né? Tetolla, e cóitanor buraittún basibálla buli yóre añárattún cesta gora foribo. Toóu keéngorí basi faijjum cóitanor buraittú? E Kuran hádisor mosala mosili buzí faille, cóitanor mokor ókkol, cóitanor cal ókkol, montor ókkol iín toi bang haçi zanibo cóitanor hone alem ókkole, feka zane de manúic ókkole. Hétolla modorosa laibo náki no laibo? No matuwa? Allar zate pake beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Hétolla Kuran Córifor hotá hoito saidde, Kuran Córif ibá beci fozilotor jinis, beci lafor jinis. Ibá fú diyóre faní háile uddá Allah biyaram ki gorí de? Bála gorí de. Zibá no zainle musolman musolman boni no fare. Musolman óiyore musolman boni zibon goitte nomaz fora foribo né? No mate. Nomazor maze Kuran Córif fora foribo né? Tóile Kuran Córif no zainle íte musolman ói faribo né? Fottí uggwá musolmanor morotfua ebong maiyafua musolman boniyore zodi zibon zapon goitte sódde óile hámaha Kuran Córifor moton zana foribo. Mani zano sadde no zano fisor hotá, age ki cíka foribo? E moton cíka de efzohana, yiánor maze añárattún keén hoó, iín moton ókkol cíkiyore nizor nomaz foribolla, fuain suaindore cíkaibolla dorhar asé né? No mato ká? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk, amin. Hozrote jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhure hétab gorí hoódde, يا أبا هريرة، تعلم القرآن وعلمه الناس. Hé Abu Huraira, Kuran Córif cík, cíkar tak, maincóre cíkai diyar tak. No buzé, tui nize cíki lobi, cíki farer din ar zonore. ولا تزال كذلك. Endilla gorar tabide aijja goijjí, cíkki cíkai di furai no zagói. Hailla yó goribi, foóri yó goribi, tori yó goribi, mot aiyé foijjonto goribi. Ham yián. Kuran Córifor cíka cíki ham hotodin goribi? Mot aiyé foijjonto goribi. Hotá buzí faron né hozane? ولا تزال كذلك حتى يأتيك الموت، فإن أتاك الموت وأنت كذلك. E Abu Huraira, tor hañsé zodi endilla obostár maze mot ai zagói de óile, hon obostát Kuran Córif cíka cíki goródde, hén obostár maze mot ai gile goi, زارت الملائكة قبرك كما يزار البيت العتيق. Manúic ókkole gura duniyar kuna kunattún imandar manúic ókkol umra goríbolla, hoj goríbolla Mokka Córif zaiyóre zen Baitullah Córifor towaf goré, ziyarot goré, tui Abu Hurairare feresta ókkole tor hoborot zai zaiyóre tor loiyóre mulakat goríbo. Subhanallah. Zodi Kuran Córif cíka cíkir obostár maze duniyaittú mori faros, feresta ókkol Allar maze zedún banaiyé, feresta ókkole tor hoborot zai zaiyóre tor loi mulakat gorat táibo. Subhanallah. Tóile Kuran Córif ekka dami né beci dami? Allar zate pake musolmanor fottí ek bektire, ki morotfuain, ki maiyafuain, ei Kurane Pakor hédmot goríbolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Hotá buzái faijjí né onoráre? Tóile Kuran Córif cíka cíki gorédde hítara ekka bálait asé náki beci bálait asé? Areggwá hádis córifor maze jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hoto uggwá manúic e Kuran Córif cíka cíki goitté goitté Allar dorbar maze, "Robbana zolamna, Allah añáre iín dese na, bát dese na, fuain dese na, sehet dese na, aram," iín tin hoi no torer. Cúdu matro ki goré de? No mate. Kuran Córif cíka cíki goré de. Engorí zodi Kuran cíka cíkir mazé cómoi háçaite háçaite oinno nafala ebadot cebadot nuwaz dua foriyóre Allar hañsé dua durud goríbolla zodi cómoi no fade óile, Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, zine Kuran Córifor cugulor mazé no tákiyóre Allar hañsé sual gorer, zedún sual goijjé hítarare dibo de hedún, sual goijjé de hítarare zedún dibo, ibare sual agoijjár mazé Allah bóle yáttu aró beci dan goribo. Subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Hétolla Kuran Córifor mocgala beci boro hotá. Allar zat pake Kuranor basi basiyóre dami bonibolla Allah beggúnore toufik dan goró. Kuran Córif kodiba forafori goríbolla Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore gare Hérar maze nobi banai diyan, foila cúrur maze Jibril alaihissalam aiyóre sif diye hoódde, fottí uggwá musolmane hotá kissá mochúr zano né? No mate. Hoçé Jobole Nuror maze gare Héra hoódde hondilla usol. Engorí sailé matát tikká fori zagói de hílla usol gare Héra hoódde ibá. Beci usol gúri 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 uçón goi. E gare Hérar maze sorboprotom Jibril Amin aiyóre huzur loiyóre dol óiyore ki nazil óiye de? Suraye Ikra. Ikra mane ki? Tui for. Allar zate pake nobire nobi banaibar somot de en hoi no faitto né? Ikra nazil no goríyore, bollig, toblig gor, hoi faitto né? No mato. Noka mato. En hoi faitto. Otoba, ubud rabbaka, Allar gulami gor, en hoi faitto né? Allar gulami gor no hoiyore, dinor dawot tobligor ham gor hen no hoiyaro. Foila cúrur maze nobi zedin banar, hedinor maze Allar zate pake fora hoiyore kalla ham cúru goijje hoó za. Mufassirine hozrot ókkole formadde, e duniyar maze aiyore tottún Allare razi goríyore, iman adde amol bála gorí banaiyore Allar dorbarot zaito mone hoile fora sára ham no óibo. Subhanallah. Fora sára ki nai? No mate. Fora sára ham asé? Nai. Hétolla fora sára hono ham nai de tolla. Musolmanor fottí ek bektittún Kurane Pakor fora foribo, nize fora foribo, fuain-cúaindre fora foribo. Fora sára tui musolman ói no faribi de tolla, fora sára ebadot gorí no faribi de tolla, fora sára dawot di no faribi de tolla, fora sára kiccú gorí no faribi de tolla. Allar zate pake foila cúrur maze Kuran Córif nazil goríbar cúruttu zedin nobi banar hedin forar nam diyore sura ibá nazil goijje. Hotá buzí faijjí né no zane? Etolla foraforir ze hestan asé, foraforir ze kendro ókkol asé, inore kúb beci somman goríbolla, kúb beci saájjo goríbolla Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzí faijjí né onorare? Há? Hádis corifor maze aiccé de, añí baiththá gorí foila cúrut foijjí de. Hozorot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhur rewayot, e Kuran Córif duniyar maze zin guna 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 guna, fottí góre góre nai Kuran Córif, fottí elakar maze ze Kuran Córif forar, kintu ehónor zomanar maze aiyóre Kuran Córifor dam duniyabi elómottún aró hom ói giyé. Kuran foróinnare dam no de, Kuran forafori gorédde inore dam no de, duniyabi Ingrazi cíkkot ókkolore dam beci de, Ingrazi foradde inor maze thiañ beci de, óine? Fua uggwá efzohánar maze dile, moktobor maze hézo foribólla, moton foribólla, Kuran Córif foribólla dile mace 100 thiañ dite hoile di no fare, hoijja dibo aró. In tulibólla mutuwallittún, mosóit kumunittún, beci kena hoó, matár gán théngot fore, hoziya hobar der hísab no táke. Óine? Tarfore tuli no fare. Ói Ingrazi foradde mace 1000 thiañ, 1500 thiañ dóre kúci kúci man no fore, 15 din dibólla. Ói naki no? Tóile Kuran Córifor muhábbot asé né? Hé. Etolla Kuran Córifor elóm ibá Allar zate pake kiyamotor agot, innallaha taala yanzi'ul ilma, Allah taala Kuran Córifore ar duniyaittú tuli félaibo. Keéngorí? Hóde, intiza'an yantazi'uhu minal ibad, la yaqbidul ilma. Innallaha ta'ala la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Ibá Buhári Córifor hádis. Allah taala bandattú elóm tuli félaibo kiyamotor age age. Keéngorí tuli félaibo? Ezzonottún arezzone sulaiyóre hono jinis hári loi féle de, héen gorí gorí Kuran hádisor elóm nibói de no. Toi keén gorí nibói? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Allar zate pake ei Kuran buzóiya alem ól, hádis córif buzóiya alem ól, córiyotor mosala mosili buzóiya alem ól, aste aste Allaye duniyaittú hom gorí félaiyóre, elómore hom gorí félaibo. ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keram ól kobza gorí félaibo. Ar uggwá hádis córif maze aiccé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: موت العالم موت العالم. Hono zagar maze uggwá alem moijjé buli fúnile buzíba de, ze elakar maze alem uggwá moijjé, hé elakar thiya beggún mori giyé buli mone goríba. Uggwá alem ze elakar maze moijjé, cóor yíanor, dec yíanor manúic beggún mora loi, alem uggwá mora loi fuan hoódde. Hádis córif Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor. موت العالم كموت العالم. Gura duniya mori giyé. Toi, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keramore kobza goitte, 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 حتى إذا لم يبق عالما. Zettót maze córiyot buzóiya alem uggwá baki no táibo. Córiyot buzóiya alem zettót uggwá ki no táibo, baki no táibo. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Sorasori no buzé de, héilla hodún maincóre, maincé alem hísabe, murubbi hísabe muúntu mani loibo. Hotá buzón né? Toi, فسئلوا, íbattún mosala mosili fusár gorá zaibo. فأفتوا بغير علم, íbattú elóm nai, asolor maze íba elóm no zane, Kuran hádis no buzé, buzé buli tari fusár goijjé, íbattún nuaiyé hoité corom laiggér ar, maincóre Allah fara zuab di félaiye, zeén zane héen. فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Nize gumra óibo. Ze elakar maze íba asé, manúic hé elakar manúic beggúnore nauzubillah gumra gorí jahannamot fosai dibo. Hotá buzí faijjí né? Hétolla elómor hédmot beggúnor agottú gorá foribó náki no foribó? No matuwa. Feçor agottú age elómor hédmot gorá foribó. Keén hoó? Tuáñr elóm zodi tuñí no zano de óile nomás fori faribá né? No matuwa. Elóm no zano de óile tuñí biya gorí zanibá né? No matuwa. Biya gorí zanibá né? Elóm no zano, no foro de óile, no cíko de óile, bou loiyóre giróssi gorí zanibá né? Ene goru mucór ki sóo no biyan né? Hítarattú elóm asé né? Tuáñr bái goru mucór dór sóo biya óibo deri. Insánor zonom no óibo íba. Elóm sára zonom dibo de íba. Hétolla bou loi sóobas keéngorí goríbo, milmilap keéngorí goríbo, e hotár elóm Kuran hádisor maiddome zana foribó náki no foribó? Zodi no zanos de óile, ene goru mucór dóil zodi kinan hoó, bou zamai dol óiyore ene cábot tura gorí félaiyos, inde goru sóolo gorér. Hín goru sóolo goré fán óibo de, ettór maze insánor zonom diya no óibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Fottí ekkán jinisor maze hámaha dorhar óiye náki no? No matuwa. Tóile añár maare añár baf loi neká gorá diya foribó né, elóm sára faribó né? Añár baf moille añáttu zonaza fora foribó né? Elóm sára faribó né? No matuwa. Elóm dorhar né náki bedorhari? Hétolla Arkanor ulamaye keramor ekkán dóinnobad, beca beci ki hobar né? Ei Arkanor ulamaye keram zin kemfor maze aiccé ya, hítara bosóittiya beton baki. Tarforeyó modorasa bondó goríyore duan dánor maze zaiyóre sodori bebsar maze din no kaçar, beton faileyó forar fanna, no faileyó forar, kiyólla hobar né? Nizor koumor fuainnún Allah ar Rosul no sini, dórmo no siniyóre duniyaittún iman sára moribó malla. E hotá ontoror maze aníyore nize beton no faileyó bola zuri modorasa sibi dóri nizor koumor fuaindóre fanna foraibálla toiyar goijjé de. Beggúne dua goró, Allah taala e Ruáingar ulamaye keram ókkolore aró beci modorasare sibi dóriyore beton no faileyó Allah taala taráre moot foijjonto e elómor hédmotor maze lagi rakíbolla toufik nosib formok. Allah taala bilgaibottún hítarare zetodin hédmot goijjé, hétodinor beton tonhár bebosta óibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Allah taala bilgaibottún incállah eddin din dibo. إن مع العسر يسرا. Hoctó goille hoctór fisé ki asé bái? Laf asé. Hotá buzí faijjí né? Allah, Abas Abdul Kuddusor efzohana goto bosór hondilla aiccé? No mati. Iya, e bosór hondilla óiye? Allah taala fokkóttu aiccé né? Aibó incállah. Híndilla aibó, ekkán ekkán óibo deri. Kintu dóijjo dóra foribó. Hoctho hoó yíanoré bordac gorá foribó. Keén hoó? Allar zat pake buzíbolla beggúnoré toufik dan gorouk. Amin. Keén farim né incállah? Robbul Alamine Kurane Korimor maze formadde, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Añí di feçaiyí de Kuran Córif ibá. Kuran Córif hone di feçaiyí de? Añí di feçaiyí de, Allah hoódde, añí di feçaiyí de Kuran Córif ibá. Añár diya Kuran Córif ibá. Añí Allar zate pake hefazotor daitto yó añí nize baze loi roiyí, subhanallah. Ó elakar musolmanor morot maiyafua, eén zodi mone goró dóliya, ín Abdul Kudduse fet faribolla edde hána goijjé de, eén hoiyóre, zeén zane héen gorók goi, añára ekká no zaiyum, no zaiyum, hotá buzí faron né hozane? Eén hoi zodi laga diyóre táile, híte ín fet faribolla goijjé de, beton loiyóre, foida asé ki no, fuzi faribolla, héen teen gorí añí zodi saá sita no gorí dóile, hé, ettór maze foil loiyóre guccá gorí ki no dóile, hattú bac uçíbo de. Hítattu bac uçíbo de, foiror honó ki óibo né? Incállah, summa incállah, tor dóilla Allar bonda gaibottún Allah muhaiya gorí dibo. Ei, iyá de asé ki no hoó, hefzohánare saáijjo gorí aró, hefzohánare de asé runok goríbolla, kintu tui fara koilla marum zagbi de hotán monor rac. Allah formadde, añí nazil goijjí de Kuran Córif háma, añí hefazot gorí zaiyum. E hefazotor daittor torika ókkol, bibinno torika asé, er bútore e háfez sáb banaiyóre Kuran Córifor hefazot gorá, yián ekkán torika, ókkolor bútore ekkán torika. Keén hoó? Etolla Kuran Córifor sombonde Allar aref ókkole formadde, تو وحدت ہے مگر لاکھوں دلوں میں ہے تیرا مسکن، تو وحدت ہے مگر لاکھوں دلوں میں ہے تیرا مسکن، تیری وحدت کا کیا کہنا، تیری کثرت کا کیا کہنا۔ Kuran Córiforé hétab gorí hoódde, ó Kuran Córif yá, tui Kuranore uggúa hoilé ze, 100 hoilé ze, 1000 hoilé tor ek hát de bec hoibar honó hotá nái. Kiyólla lakí dilor maze tui Kuranor asé ki asé? Ar asé ki no hoó, Kuran Córifor maze, kolbor maze tui Kuran Córif hefazot asé. Hétolla Allah no gorouk, asé gura duniyair maze zedún leikká Kuran Córif asé, hé, hín zodi beggún duniyaittú hótom gorí félai diyo, Kuran Córif duniyaittú furai faribó né? No faribó. Óde óde uggúa nukta de bec kom no fán goríyore, Allar zate pakor kalam, óde óde duniyair maze e háfez sáb ólor sinattú bair goríyore abar Kuran Córif wujudor maze aibó né naki no aibó? Etolla Allar zate pak añára beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Kuran Córif, hádis Córifor maze formadde, jonnotor maze bóle fañs kisíma maincólla jonnot arzu gorí gorí táke. Ho kisíma maincólla? Héçe ek kisímor manúic óilde, duniyair maze zará Kuran Córifor telawot goré, hé manúic ínolla jonnote bóle entezar gorí gorí, arzu gorí gorí táke, subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Jonnote entezar goré de, arzu gorí goríyore, e fañs kisíma maincór bútore uggúa ki manúic? Zibá Kuran Córifor telawot goríya. Hétolla Allar wali ókkole formadde, تعلیم القرآن پسند پیش خدا، حور غلمان نه تو را با حور غلمان لاجرم بهرش فدا، گر کو را خوانی شب و روز ای حبیب، حور غلمان نه تو را باشد نصیب. Kuran Córifor sombonde, Allahu Akbar. Zodi añára sob somoi Kuran Córifor telawot gorí de óile, Allar zate pake jonnotor naze nemot ól, jonnotor hur gilman ókkol añára nosib goríbo. Héndilla Kuran Córifor hédmot goríbolla Allah fottí uggúa musolmanor morot ebong maiyafua beggúnore toufik dan gorouk. Hoóde incállah, tóile thík asé. E bosór noó ni, agami bosór óite saiyé na. Allah dile fua uggúa Malaysia foóñiccé goi e bosór. Namatua. Aiyédde bosór, ya e bosór, yián de asé ki mac? Novembor mac cúru óiye aijja. Agami bosóror Novembor macor modde sóba goillé, hoi ekkán honó ekkán goríyum diri. Mone mone hoódde. Namate, eénlla hoódde kissú no táibo. Aiyédde bosórolla uggúa cómolot diri. Aiyédde bosórolla cómolot de maincó, otóba yiáno hotodin baade goríyum, eénlla eénlla cómolot de manúic, mone mone cómolot de hodún asé. Asé né naki nái? Namato. Yá sai, e bosór keéngorí sai né, aidde bosór fán táile wá, incálla, sai na keéngorí fari, hoddúr gorí, fuaré buzái cúnre. Aññí Kuran Córif etókkon cúruttu no fori, íbar mazé ki hoó sai, Allahu Rabbul Alamine Kurane Karimor mazé formadde, ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Hé, Allah formadde Kuran Córifor mazé, Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé aibar agottú ek zagar mazé oba biyaram óiye. Ki biyaram? Añárar decór mazé age obara biyaram hoitó, kolara biyaram hoitó, thar asé né? No mato. Zettó hozzon moijjé, faijja thiya beggún mile hodo uçá ze hísafor mori mori aiyér, fummotattú cúru óiye, ikká fara beggún ac goríbo falla, solo beggún yiántu lori zaile bála óibo. Engori zedún accíl farar mazé manúic 10,000or uore, وهم ألوف, jama kosorot, 10,000or uore manúic, ítara beggún fara sári, ebbere manúicor abadi nái de, hé, en ekkán zagat zai, duní dhagottú far, mazé gúna mikká zaga, gúna goríyore tará zoma ói giyé. Farattú beggún soli aiyé. Ére fara félaiyóre gúna goilló de moribólla né no moribólla? No mate? No moribólla. Hítara zettór maze 10,000 moto manúic yáttu beci gúna goli giyé no moribólla. Allah formadde, فقال لهم الله موتوا. Allah nize direct kudurotir hukum loi mari félai de félaiye. Otoba duwa feresta di félaiye bóle Allah tofsiror maze lekédde. Uggwá gunar gujjattú tíyaiye, ar uggwá gunar agattú tíyaiye. Duizone duwa sikkara mari, ekku sikkara mari 10,000 saf gori ekku fáñti 1 minitot mori giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ele itarare hone garaibo? Ore farar maze aijja ite moijje, hailla ite moribo, añára ziyañta guni tarare garai faittam. No mate. Ete faijja thiya ekkuare fuare mori giyé goi. Itarare garaibólla, itaralla hofonor hoor kinibólla, itarare hobor guribólla, ere ar hono bebosta asé né? Allahu Akbar. Héngoriyóre biyaggún zete sikku sáñte gunar bútore mori giyé goi. Tóile moot hoóde jinis yián honíkkattú hotá no táibo, yián thaim dóijja asé né? No mato ká? Allah Kuran Córif maze hotá yián formaiye, إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Mootor thaim zette aibo, héçe age fise óni nai. Hámaha etonor zaga goribo. Tóile itara óre farar maze no moribólla, eçe aiyé gunar bútore ela beggún ekku sáñte zette mori giyói, hare hone garaibo, hono bebosta asé né hoó sai? No mato ká? E ze elakar maze zaiyóre moijje goi, héçe ate hañse hudun abadi fara nai wa. Itara hoódde, "Ó bazi, e 10,000 moto murda, iín zodi foñsile, ere de añárattún gondolla, bacolla, ate hañse añárattú talentu dage ure farattú." Engori tara taratiri ekkán bebosta loi deki, gúna ibar agar maze beci cíl ókkol asé borabor. Ere fukkule faraite, Monduttú Busidong faraite boro boro dhála ókkol maze cíl no? No mate. Kembur dhála faraiyé né? Hátiyar dhála faraiyé né? Gufir dhála? Beggún faraiyé añí. Hoicca hale farai farai waz goittí. Saddor kiyailot bañdí, jubba kuwai lori uggwá gop gop zaitam goi. Yad bazi, main road bai dañri no fari, dar zon to ate dóri dóri loi za fore. Keén hoó? Ar raitta uddá dháwar, ar Tamir jolsar maze ebbar, Diyul Tuli asore nuwaz suri, dui saillar uçí moiror nuwaz suri, sorar maze lammi zoro cúru, Fatiyattú niyoli de, eddur dur han foijjonto de asé faní, añsuri añsuri eçe agagura jubba de kessú nai, tarfore din Tamir jolsa. Héngori héngori añára age de asé, kinang hoó dinor hédmot goijjí Allah gorai. Hotá buzón né no zane? Moulovi Bodi Alomor góror maze raitor 10ta baze foóñssi giyé de. Eçe zuk basite basite bazi edún edún zuk óiye zonotte. Allahu Akbar. Hotá buzí faijjó né? Jolsa. Jolsa hoóde yiánor maze engori kiyá za fore? Bát háite jolsat bát dibo de. No mate. Allahu Akbar. Jolsar maze, ere fiçilla hotá bát dite zobanar maze, Tamir jolsar maze. Tuáñra hoi faro no zane. Miça bane de fiçilla hotá hodún na. Amar to bise bise bát dite de. Añáráre botton loi dile ende sini bason de. Añár dui tala to sairi maincóre fiçilla hotá bát de dengori loi era go, taka songori, hotá inde eri ke félai de, abbar hodún nuwa nuwa bise de. Saudi Arabor dostahánar de. Saudi Arabor dostahana endilla. Ekkán ebbar bebohár goribo de, yián félai dibo, ekkán ebbar notun sai. Hé, in, dase inda tisu sakka asé de, endilla beraiya beraiya hoddur kuwai ere loibo plastik eri, yián haçi loi ere bicai di, yián félai di abbar hailla arekkán hoddur gatto, bundatto arekkán hoddur thani loibo de. Hotá buzái farir né? Tóile kiyór hotá hoiddé bái, kekella giyé hotá? Há? Ó, gunar bútore, guna hoiddé. Tóile hé duwá maincór bebosta gunar mazé boro boro fattór ókkol, agar mazé, sórar mazé beggún cíl no, añttu dó hoilé somossá. Tóile faijja cín eluntu cíl ókkole mikká goijja gorai aní, ítara beggúnore hámal goijjé age murda ókkolore. Ezzonore ezzon, ezzonore ezzon hámal goijjé, dur gorí faijjé riya. Hé tor tol mari hámal gorí, thák gorí, hañsattú fattór diyóre sairó dhákottú far bañdí di, ottú kessú zafai diyóre beggúnor uggúa hobor banai. Óre hobor diba, akuijja hobor. Namatuwa. Te sairó dhákottú cíl di felailé, foiror far bañdí fán goríyóre, ottú kessú zafai dile lage hobor no óiye niya, héçe foñsi guli furai giyói ítara. Tóile hotónor maze mari felaibó, aiyédde bosór fuaye Malaysiattú thiañ foicá dibo de, kintu incállah añí sai na hoddúr fari hoi niyot goijjó de, aiyédde bosór tui mori gile keén goríba? Hétolla zehónor ham ehón gorá foribó náki baikká gorí faribó? Namatuwa. E bosór gún e bosór ehón aijjar mojlisot aijja di fela foribó. Náki aiyédde bosór baki rái faribó? Tuñí zodi Azrail alaihissalamore hotábattá cán gorí faillé, na bóle añí e bosór no, añár listí aijjó no óiye de hotá en garanti, tóile thík asé, aiyédde bosór ola thaim loi faribá. Thík asé né, hono endilla hono kettú? To no táile ín hoi no faribá. Zetunor ham hétunot gorí fela foribó. Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Hozorote Hizkil alaihissalatu wassalam uggúa poigambor. Íba hotodin fore, bout bosór fore, kintu honto háñçiyóre zadde re, hóde eçé ká eto boro dhík uggúa cílor, zasé kiná hó far baindá, zai saádde engori holla tulí háñçir tal bade giyé. Ó mare, eçé kidnap gorí gorí mari féle de holla. Añárar koum hodún kidnap gorí fati hodún na, namatuwa. Loi zai mottor hóde 5 lak tiañ dile faribi. Ebbar hotá hoó dibo, dum dum maribo. Biri biri mele mozi. Hotá buzón né? Tiañ dite mone hoó mane di. Hóde en de né, ibá keén de mamela. Adá hañsor maincór tu fusár goijjé ra hoódde no. Ítara no moittó accíl de manúic beggún ekku fúañti mori giyói de. Ítara no moittó accíl de manúic ekku fúañti mori giyói de. Te no moittó sailé no mori tái fare né? Namatoka? No fare. Ar moittó sailé yó hámaha mori fare né? Namatowa. Moittó sailé yó mori no fare de ekkán gótona hoi onorare. Añárar bor muháddis sáb rahmatullah alai, Maulana Saidul Amin sáb rahmatullah alai. Sinó de no onora? Uzure hoiyé de zubane añára hon kitabot faiyé de no? Mac uggúa to bóle bicí odor bare, niyomor bare hozz óiye. Niyomor bare hozz óiye. Ikká gile hozz tiya gozi, ikká gile hozz tiya gozi, ite hoñor anilla, maincór guta anilla. Hé, biyakkul ar fua biyakkul. Hái din bana, no hado. Uñór zali engori, uñór zali engori, hoto duk duk bazi. Ebbe mori zaimbe holla. En hoiyóre sagoror maze bóle zam mari foran dite giyé de. Monor zala. Maincé hoñor dewa, eke galali gorer de. Íte doriyar maze lamiyóre eke zam mari mori zaito sa. Azrail alaihissalam aiccé bóle, "Tui hoçé zodde?" Hóde, "Añí moitto zaidde." Hóde, "Na, mori no faribi." Hóde, "Kiyá?" Hóde, "Aijjó tor moutor lestí no óiye. Aijjó Allar tor lestí toriyar no de." Hóde, "Añí zam mari mori zair goi, no moribi. Hé zam mari faribi, gori baijja tole uçu uçu agar uore tuli dibi, biyuñc ói fori táibi, maincé ere señsa loi zaibi." Hóde, "Ere manúic uggúa fanit foijjé de no niya, engori señsa meñsa loi zaire, tor dabai cót hábai, hóde, dabbar gom gori félaibo. Tui no moribi ittar." Hotá buzón no hozane. Te añí no moille eçé añí farat zai no fari. Eçé añáre galali gore, añáre hoñore, añáre inle beiman dhake, en dhake, hen dhake. Hóde añí ekkán tore zuci di. Hóde tui uggúa ocúd biyari bon goi, dhaktor bon goi. Hóde añí hañzi kagor de no zani. Añí hon hísabor ocúd biyari boniyum. Hóde añí tore cíyai di na. Hóde tui, ene añárar bailla ocúd hodún nai. Cék farar ros háile gazor fasa de ne. Botol uggúa mazé cék farar ros lobi. Baccúk fatar ros háile hañc biyaram gom né? Namatoka. Cék gaça fatar ros háile fet kómori biyaram gom né? Zermoni fatar ros dile haça gá gom né? Endilla, endilla hodún ocúd nai ya. Hala manikor ros hábaile gura fuaindor serani gom no? Namatoka. Endilla, endilla hodún isi din lobi, in lobi, in lobi, in lobi, in beggún lobi, siri siri feti uggúa lobi, endilla, endilla. Tui rukire cikissá goitte saile, hóde añí tore ekkán zuci di, engori círa dóri sabi. Suk hári sabi, 5 minit fan. 5 minit bade suk fagaile, hóde biyaraimma íba zodi base de óile, ítar foitantu añí dhum masir sokolor maze bu bu gori gori yum, buzibi dite no moribo. Te no morile ítar ocúd daro dibi, tui thiya lobi. Hóde añí incállah íba thiya loiyum, no more fan. Te edún hodún thiya diba hoó, en hoiyóre thiya lobi, íte to gom ói zaibi diyan Allar hukum, hámaha aijjó moutor lestí no óiye de. Namate. Te thiya honikka nidana goriba, añí incállah gom ói zaiyum, 5000 thiya, 10000 thiya, 2000, 4000 te gom ói giyói, abazi en ken buzore? Ar uggúa bóle, Hóde zettómma cít antú dhum masé cókolor maze añí fakká ín buzí buzí moribó, ítare cikissá no goris. Tui hoi aái zabi goi de bái, hábai loi loi goi ni, cún foicá hóssa no goijjó. En hoi félai, zettó duwa uggwá endilla óiye, zeén hoiye en ódde mori zagói. Hóde bazi, ita osombob buzí de hotá ya. Círa dóri ken mori zaibo de hoi fare agottú loti dui tin bazi. Ibá naki dhaktor? Óite óite dhaktorir maze foicá ekka asé né beci asé? Yad doya. Hotá buzón né hozane? Itattú obáb foc óigiyoi. Obáb foc óigiyoi. Tui te moitto gil de ere mori faijje né? Roiye? No more. Tóile mon samaik mori no fare. Ar foicá zette beci óiye, bou sairgúa ham goijje. Morungottú foicá óile bóle kuñicco kine. Añárar gunottú foicá óile ki kine? Bou kine, uggúa bura buri añárar Rohingya bosón hotá no na. Bou sairgúa ham goijje, bazi uggúa ore, uggúa ore, sairgúa cúndor gorí roiye. Ela dhaktor zattú ocúk óiye. Dhaktor zattú ocúk beci óiye, saádde dhum masé cít antú fakkár. Ó mare, bú gorí ite bóle musori ore. Dhum masíre foitán gorí ite musori zagói. Hobbar zette musorer beçi cóñço uar górot ók maijje, zehón uggúar górot táikke to. Te cóñço uaye ar gúno óti noré dhake hoódde, "Ó bou, dhoóñr buni, maijja buni, fólana buni, hoijjar ga hoijja asé, ragor ga rag asé, tuáñr bái uggúa engori mori zaito saádde. Hé, enken tuáñra saái siti, saái tai faro ekká dóri, engori fakka fakka mori zaibo niya, ekká dóro gai na, mui ata ati, ga ga no faro mottón en hoi," beçi sairi uaye, era attan sairi uan zette sibi zoijje, dhum masí asté gorí bú gorí ham óigiyoi. Hóde dhaktor ze mori giyói kene, hóde beçi sairi uaye sibi dóri mari félaiye de. Tóile bazi ite fakka ilde no moribólla né moribólla? No moribólla. Zam maitte gilde moribólla né no moribólla? Moribólla. Tóile moitto gile mora no za, no moribólla fikir goille taine mare mari félaibo Allar maze. Hétolla hayat adde mot, kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Inna ajalallahi iza jaa la yuakhkhar, law kuntum ta'lamun. Hámaha thaimor uore za goríbo de, kintu thaimman hotá no de, ar honikka hoi no fare. Hoi fare né? Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Allah Kuran Córif or maze formaiye, tui hoçé moribi? Ín Allah bade honikka hoi no fare. Zar moutor hotá te hoi fare né? Duiyan jinise bóle maincóre mojbur gorí loi zagói. دوشی زادمی را کشد زور زور، یکی آب دهان دیگر خاک زود. Ekkán bóle rizik ni, arekkán hoboror meçi. Tuáñre loi zaibo thaimore zere moutor hukum asé ere. Hotá buzón né hozane? Hétolla añárattún ahitte bosór foijjonto cómoi loibolla honó gunjaic asé né? No matowa. Ehónor ham ehónot gorí féla foribó, za asé taári nune faní. No matowa. Feçe báte duwa. Ham gorí féla foribó náki no foribó? Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Hozorote Hizkil alaihissalam uggwá foigambor, kintu zadde íba mamala gañra deikkér aró. Ó bazi, maincé zone hoódde ín no muittó accíl, ki ói giyói de? فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Hozorote Hizkil alaihissalam Allar dorbarot dua goijjé, "Ó Allah, edún manúic tui ekkuare mari félaili, ín beggún no muittó accíl buli hoór. Ítara to moutor toiyari no goré, moutor toiyari goijjé né ítara? Kiyá ítara aiccé de kiyólla? No moribólla. Hotát gorí mori giyói. Moutor toiyari gorí faijjé né?" Ó Allah, tui Rahman adde Rohim. Tui ekka abar beggúnore zibota gorí dese na, moutor toiyari gorí óre abbar ekkana thaim mozin mori fare fán. Hé, mozette dua goijjé, Hozorote Hizkil alaihissalamor dua Allah taalaye kobul goijjé. Accá, tottú héilla zodi tarare ziyata gorí saito mone hoile, tóile tarare hoó na. Foila cúrur maze hítarar de asé kiná hoó, order gor. أيتها العظام البالية, e foñsi goli giyói de háñddi ókkol, إن الله يأمرك أن تجتمعي. Tuáñre Allah hoódde beggún zolo zai táke bóle, zar zar háñddi talla talla. En hoiyére ende thák goijjé moijjé de wa. Eçe thákor maze hák óiye beggún. Maincór háker insán ká bodon uggwá no foró. Insánor córil ekká de eçe asfatalor maze thaki de keén tir mari mari háñddi gun cúdu. Amaze gusto asé né? Éilla háñddir hák óiye. Háñddi zettó beggúnor hák toiyar óiye, hoóde ela gussoré zar hákor maze tará aitó hoó. Ela gussoré hukum goijjé, zar zar hákot gussor tar tar gún aiccé, manúic boinne aijjó zonor zonor thák goijjá. Ela ruúre hukum gor, zar zar ruú tar tar hákor maze dhukito ai hoó. Allar zate pakor hukume hukum goijjé ar Hozorot Poigambore, ar ruú ókkol zar zar hákot te aiccé mottor ezonor ezon, Allahu Akbar, Allahu Akbar, héngori héngori fálai fálai óre abar 10,000 manúic beggún ekkubare ziyata ói giyói, subhanallah. Allah sailé fare né? خدا وحدہ کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علیٰ کل شیء قدیر۔ Allah sailé sób kessú gorí fare de. Hé, fare náki no fare? Engorí Allah ziyata gorí diyé de baade yó. Kintu Allah ekkán hotá hoór, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس. Engorí ziyata goijjé de yián Allah beci meherbani goríya bóle. Maincólla bóli. Keén meherbani goríya? Hítarare ziyata goijjé, iman amolor toiyari, moutor toiyari no goitté mori gil goi de manúic. Abar ziyata goijjé de iman amol banaiyóre moribar ekkán bebosta óiye jonnoti bonibar. No matowa? E hotá Kuran Córif maze zeéñtte Allah hoiyé, Boni Israilor manúic ókkol edún edún bóle mori gil goi, hotát gorí mori felail de, mari felail de, abar ziyata goijjé de, añára yián no fúnilam? No matowa? Añára yó fúniyóre ibrot hásil gorí, toratori nizor iman adde amolore banaibálla ekkán bebosta náki no óiye? إن الله لذو فضل على الناس. Allah bondare beci meherbani gore náki no? Kintu Allah formadde, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Kintu maincór bútore bec oñcó mainc óiye Allar nemotor cúkuriya no gore bóle, nauzubillah min zalik. Allah Kuran Córifot formar, añára bóle Allar cúkuriya adai no gorí. Allar Kuran misá óibo né? Beci sai cúkuriya no gore hoódde, homi sai gore hoódde. Hétolla añára beci sai cúkuriya ada no gorí bóli Allah Kuran Córif maze formai de, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Yar fore Allah jihador hotá hoór. Hé, tóile jihadot gile, maincé jihadot zaite hoile moutor dore no za de. Jihadot gile ki óibo? Moribo. Jihadot gile bóli moribo né? No matowa? Hone no maille? Górot táile bóli basibo né? Hone marile? Etolla Allar zate pakor fokkóttu moutor hukum óile, zeçé tábi tak héçe moribi, jihadot gile bóli moribi garanti no. Górot táile bóli basibi garanti no. Hámaha zetonor maze Allar zate pakor fokkóttu moutor hukum aiyé, hétonor maze moribi de, náki no? E hotá buzíyore Allar nemotor cúkuriya ada goríbolla, zetonor maze Allar zate pakor fokkóttu ziyanor hukum óiye yián amol goríbolla, Allar zate pake fottí uggwá musolmanor morot maiyafuwa beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjí né? No matowa? Goille abar laf ki asé? Sóya. Beci lamba gorí no hoiyum, onoráttu beci hoctho dór terai. Hozorote Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor beci priyo, beci adoijja. Híbaye formadde, hotá buzón né ró bái? Hodukkún maiyafuwa Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze aiccé hañder. Hoóde añáre hoódde, ekká Allar nobire hoó na, añár fokkóttu añí ekká nobi alaihissalam loi dui ar hotá hoito aiccí de, en ekká hoó na. En hoite hoite Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha suwaric goijjé nobi alaihissalamore, "Ya Rosulallah, uggwá buri aiccé de, uggwá maiyafuwa aiccé de, onor loi hotá hoito bóle." Ó, hoito hoóse na tóile. Ki hoibo de hoito hoóse na. Hotá buijjó né no zane? Toi maiyafuaye hoódde, "Ya Rosulallah, goto rati añí gom manúic netthilam de eçé. Añí gom manúic netthi gúm giyí, eçé cópnor mazé dekídde hácoror math kaim óiye." Goto ratiya. Eçé hácoror math kaim óiye de dekídde, kissú manúic jonnotot giyé goi, kissú manúic jahannamot giyé goi. Ar kissú maincé hóuze Kousoror faní hádde en dekíra. Óite óite añáttun, atikká añáttun maar monot uiththé, bafor monot uiththé. Ah, eto manúic jonnotot zar, eto manúic jahannamot zar, añár baf magún hoçé giló hoó zane buli hoi. Nizor bafor adde maare ekká tuaibólla buli ar añí baire ikká ikká gurir. Eçé guitte guitte saidde añár maare jahannamot di félaiye, nauzubillah. Añár maa hoçé giyói? Ó Allah. Jahannam maze gotgoitta, onor maze héngori gotgorai uçé, héngori uçé de eçé. Maa jahannamor oinor maze, oinor goiror maze uçíbar sót dui hátor maze bóle duiyan jinis asé. Ek hátor maze ekkán endilla haní fáça asé, ar ek hátor maze ekkán bóle sorof asé, solor sorof. Engori oin leng ar oinor leng ókkol engori aiyé de matár ottu uzu saile, engori át duiyan dile mottor bóle oin tengor tole zagói, matár ottu sori no aiyé. Zer faiye dekedde maare dham mari hoódde, "Ó maa, duniyar maze engori ebadot goijjós tui, fañs wokto nomaz tottú kilal no óito, babar hédmot beci goríti. Hotá buzón né hozane? Nomaz dua beci foriti, eén goittí, eén goittí. Tottú golla asé, jahannamot a foilló. Ki amolor harone jahannamot aiccó de ekka hoó na. Hoóde, "Ó zi, beggún goijjóm thík asé, kintu Allar diya mal loiyóre Allar rastat dan goitté hoilé añí beci bokila goittám. البخيل عدو الله ولو كان عابدا." Bokil manúic bóle Allar ducmon, íte ebadot guzar óile íte toó Allar ducmon bóle de ine. Allar diya jinis Allar rastat dite no saá de. Hotá buzón né hozane? Hoóde añí nize no ditam de no ditam, Allar rastar maze tor bafe dibar somot de añí banda ditam de fataijja bari di, zedún dite saá edún dite no ditam, hétolla Allah añár loi naraz óiyore ham yíanolla añáre jahannamot diyé de. Toóu engori engori leng, faní leng dui gori aile, tui engori adda haiyore tor tolottú ga zaga uttú no óiye ka? Óde yián ek hotá hoóde jinis ain, añáttu tháro nai. Góror dhakór uggúa maiyafua, góror maze mukor maze diyóre faní saiyóre loibolla ekkán haní kúijjil de añáttu dinna. Foriskar mikká notun hór. Fáikor gúror maze zaiyóre faní fore becót góror mukot dibolla ekkán haní fáça kúijjil de. Uggúa beçire ekkán haní fáça dilam de, Allah tui yián ken monot táigiyoi. Ek hátor maze yián diye, ar uggúa maincór théngor fáçar maze dibolla sóolor sorof dilam de, otóba haçagar maze kiyót dibolla sóolor sorof. Ittín cókkole dilam de, yián Allattú mone din añí idda dormo hísabe no gorí, ene hátilla góror ende sóabor niyote no di. Tarfore yó Allar zate pake jinis iín enken monot asé, dui hátor maze diyan jinis diyé de, e jinis iínore oinore daháile oine mikká tol fori zagói, ar matár ottú sori no uçé, subhanallah. Tóile amar baba hoçé, tui baba loi beci gom accíli de none. Hondilla cántir girossí tuáñrar gun, eé? Azi tor baf de, tor baf de, forma de nor bara. Mouloi hoile foran di fele. Ek zana hoile górot asar de naki no raké. Bekkún di fele de. Modorosa hoile de aró di fele. Te etolla tor baf de sóki manúic. Allar nobi formaiye, "السخي حبيب الله." Sóki manúic Allar bondú bóle. Te Allar bondú hísabe Allah íba izzotor zagat loi giyé de re, en hoi guitte guitte saidde bafore Hóuze Kousoror náror maze bóle maincóre faní hábar de lob fai, subhanallah. Bafore zai hoódde, "Baba, tui maincóre engori faní hábar de, mamma uggúa engori furi zargói de, tottú ekkán mammalla ekkán monot na, mammalla uggúa loi dese na." Ei, óde faní, Hóuze Kousoror faní hodin bokílolla Allah háram goijjé, jahannamilla Allah háram goijjé, bokíl manúic jahannomi, jahannomi Allah Hóuze Kousoror faní háram. Hóbordar, in ítara háni, tamma háni faribó, tamma bokílor sára, tammalla buli añí durot de, tamma zodi añáre fataijja bari no dito, añí bout ór tobka zagi faittam. Subhanallah. Oma, enken hotá ya. Zeén óibo hona, hosúri hodin maincóttu diri, te ahér mano ne, tuáñra girisí songsar goijjó de ne, ek guluk dec na kene de, inke aram gorí de ne tottú? No matuwa. Hé, hé, Allar kanun baindá asé, bokílolla, jahannamilla faní in háram, hái no fare. En guri guri zette baki hoite hoite, tol mol saide goloc bóle assanot tarar moto ogona asé, hañsa hañsa. No matuwa. Boro guri goloc goloc, en guri ek goloc furaiye loi, di du. Zaiyóre maáre diyé goi óre, keén keén gorí cópnot deké din. Maáre átor maze dibar fore fore Allar zate pakor fokkóttu uggúa bóle gaibi abas óiye, "E maiyafua, ze fanire añí jahannamilla háram goijjí, hé fani kene tui aniyóre jahannamor maiyafuare dili, ze áte diyós tor át yián mori zogói," héen hoiyóre uggúa abas diyér ar eddúr thámai saidde áttan lul ói giyé mori giyé. Añí neçi de gom maiyafua. Te ya Rosulullah, añí ki hái dene sur gorí zan na Hóuze Kousoror faní? No matuwa. Añár zonmodata maa, namar nodi feçot loilde maa, maa ekka jahannamor maze beci furedde, maa to hoto beci fanit tara laiggé de, maar kessú hók adai goríbolla, maare esani goríbolla, maare hábai diri, ek goloc faní loi buli ki, Hóuze Kousoror faní hoçé homi giyói ne, engoriyóre Allattún añár háttan mari fela foré ne. One Allar nobi mustajabud dawat hísabe, one zodi dua goró de óile Allar dorbaror maze, goto hailla neçi diya zein añár áttan gom accíl, abar ode ode Allar zate pake añáre gom gorí di no fare na? Faribo naki no faribo? Héen hoiyóre, zettót maze nobi alaihissalamore háb yián boyan goijjé, Janabe Rosul sallallahu alaihi wasallam laçi uggúa asé de hátor maze, laçi uwá bóle maiyafuar hátor maze bazai di. Allar dorbaror maze hoódde, "Ó Allah, e maiyafuaye hoiyé de háb zodi sóitto sóitto ói táile, ó Allah pak, maiyafuar háttanore agor moto gom gorí de, subhanallah." En hoi dua goijjé, maiyafuar háttan ki óiye? Gom ói giyé. Tal kissá muktasar, hádis corifor kissá, yíanottú ki buzílam? Bokil manúic ól hár ducmon? Allar ducmon, jahannamot za. Sóki manúic ól Allar bondú, hoçé za? Jonnotot za. Hétolla nizottún zeddúr toufik asé, yían hone hoi fare? إن الله عليم بذات الصدور. Fokétor hotá no, fokétor gún dañí hoi fare, gola dile, eçé ontoror maze, góror maze, bacrumor maze, fetir maze, oçé maze, benkor maze, zere zere asé, beggún hone zane? Allar zat pake hoi fare de hísabe, Allare honikka bóut di faribo né? No mate. Hétolla baikka taikka no gorí, baki goríbar cómoi nai de hétolla. Azrail loi hotábattára asé ki na, hoó bangla de cang nai de hétolla. Hotún mori tar nize nai de hétolla. Aidde bosórolla cómoi no loi. E bosór nogod nogod ze zeddúr fari eddúr. Incállah Allar samne de hefzohánalla, Kurani hédmotolla. Keén hoó? Kessú kessú córi goilé bála óibo né? No mate. Se bála óibo de hone hone hát tuli sai, ar hara hara hefzohánalla sáaijjo goillé bála óibo de, hattó hattó fosóndo lagedde, bála lagedde, ítara hát tuli dehái. Macállah, Allah taala beggúnore e erada mozin bála amolor maze córik óibolla Allah beggúnore toufik dan goró.